Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mari kita mulai pengajian pada kesempatan hari ini dengan membaca umul kitab. Semoga apa yang kita pelajari dapat menjadi ilmu yang manfaat. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Bismillahirrahmanirrahim. Wal maridu utai wong kang loro, orang yang sakit. Wal musafiru lan musafir, orang yang menempuh perjalanan. Safaron kelawan perjalanan tawilan kang adoh. Bahasanya sekarang long trip, menempuh perjalanan yang jauh. Mubahan kang mubah. Intadharrara lamun tampa lara sapa marid wal musafir bisaumi kelawan poso. Kalau orang yang sakit dan musafir itu merasa dirinya itu tidak aman dengan puasa, membahayakan diri sendiri kalau puasa. Yuftironi iku yuftironi kena mukel sapa marid wal musafir wayakdhiyani lan ngodoni sapa marid wal musafir. Boleh tidak puasa dan nanti wajib mengqodoi. Wal maridi lan iku kedue wong kang lara ingkana lamun ana apa marabuhu larane marid iku mutbikon kang nerus tarkun niati utawi tinggal niat minalaili sangking wektu bengi. Jika orang yang sakit itu sakitnya terus menerus, maka dia boleh tidak niat puasa sejak dari malam hari. Wa ilam yakun lan lamun ora ana apa marot iku mutbikon nerus. Kama kaya masalah laukana lamun ana sapa man iku yahumu panas sapa man waktan ing dalem sak wektu duna waktin dudu wektu kang liya. Wa kana lan ana sapa man wakta suru'i ing dalem wektune nglakoni fisaumi ing dalem poso iku mahmuman kang panas. Ya falahu mongko iku keduwe man tarkun niati utawi tinggal niat poso. Wa illa lan lamun ora kana ya fa'alihi mongko iku wajib ing atase man an-niyatu utawi niat lailan ing dalam wektu bengi. Jadi sakit itu ada kalanya sakitnya terus menerus, ada kalanya sakitnya itu hanya temporal. Kadang sakit, kadang tidak, kadang kumat, kadang tidak. Nah, orang yang sakitnya terus menerus boleh meninggalkan niat puasa sejak dari malam hari. Tapi kalau sakitnya itu temporal, kadang datang, kadang tidak, kadang kumat, kadang tidak, maka ketika dia sedang melakukan puasa, misalkan hari ini dia puasa, kebetulan hari ini dia panas, ya boleh kemudian dia meninggalkan niat. Tapi kalau sakitnya tidak membersamainya saat puasa, dia tidak boleh meninggalkan niat sejak dari malam hari. Wah, ini sudah mau subuh tapi saya sakit ini. Ya sudah, niatnya saya tinggalkan. Fa'in adat mongko lamun bali apa alhuma panas wahta jalan butuh sapa man lil fitri marang mokel aftara mongko mokel sapa man wasaka talan meneng sapa al musannifu musannif an saumi tatawu'i saking poso tatawu. Kalau misalkan dia sudah niat di malam hari, saya niat besok pagi puasa karena sakit saya ini kadang-kadang kumat, kadang-kadang tidak. Kebetulan sebelum subuh itu agak panas. Tapi bisa jadi nanti pagi hari panasnya sudah reda. Biasanya juga seperti itu, reda kumat lagi, reda kumat lagi. Nah, saat dia
punya penyakit yang kambuh-kambuhan seperti itu, maka di malam hari dia tetap niat puasa, tapi saat nanti dia kambuh boleh untuk tidak puasa, tapi dia sudah niat. Dan ada pepatah, bahkan ini hadis yang mengatakan niatul mukmin khairun min amalihi. Niatnya orang mukmin itu lebih baik daripada amalnya. Artinya orang mukmin yang sudah punya niat baik kok dia tidak bisa melakukannya, dia sudah dapat pahala. Jadi niatnya orang mukmin lebih baik daripada amalnya orang Yahudi. Ini tafsir jika kita menafsirkan secara kontekstual dari asbabul wurudnya. Jadi dulu itu ada sebuah cerita, ada orang Yahudi dan orang Muslim sedang berjalan. Kemudian orang Muslim melihat ada paku atau pecahan kaca yang ada di jalan. Tapi si Muslim tersebut terburu-buru mengejar jamaah. Akhirnya paku tersebut dibiarkan dan dia niat nanti setelah jamaah paku ini akan saya singkirkan. Tapi sekarang saya mau ke masjid dulu. Nah, setelah pulang dari masjid, pakunya dicari ternyata sudah hilang dan yang menyingkirkan adalah orang Yahudi. Jadi orang Yahudi itu lebih cepat menyingkirkan paku tersebut daripada orang Muslim karena terburu-buru mengejar jamaah. Akhirnya dia mengadu kepada Nabi, "Nabi, tadi sebelum jamaah saya punya niat menyingkirkan paku di jalanan, tapi keduluan orang Yahudi karena saya tadi ngejar jamaah." Nabi menjawab, niatul mukmin khairun min amalihi. Hi itu domirnya kembali kepada Yahudi. Jadi niatnya orang mukmin lebih baik daripada perbuatannya orang Yahudi. Artinya apa? Orang mukmin ini niat mau melakukan kebaikan, kok terpaksa tidak bisa dijalankan, tidak bisa terlaksana, dia sudah mendapatkan pahala dari niatnya. Kemudian di sini dikatakan musonef atau pengarang itu tidak mengulas tentang puasa-puasa sunnah. Wahwa utawi saumu tatawu iku madkurun kang den jelasake fil mutawwalati ing dalam kitab-kitab kang den beber anggite. Kitab-kitab kang den beber anggite. Kitab-kitab yang dikarang dengan berjilid-jilid itu mutawalat. Keterangannya panjang lebar itu mutawalat. Kalau sekarang yang ensiklopedi fikih itu mutawalat. Wa minhu lan iku setengah sangking saumu tatawwu, saumu Arafah utawi poso Arafah, wa Asyura lan poso Asyura, wa Tasu'a lan poso Tasu'a, wa ayamul bidhi lan poso ing dalem dina padang bulan, wa sittatun lan 6 dina min Syawalin sanging wulan Syawal. Setelah hari raya Idul Fitri itu Nyawal, puasa 6 hari. Faslun utawi iki iku ana fasal suwiji fi ahkamil iktikafi ing dalem pira-pira hukume iktikaf. Fasal ini menerangkan tentang hukum-hukumnya iktikaf. Wa huwa utawi iktikaf luhatan ing dalem bahasane iku al iqamatu jumeneng utawa netepi, menetapi, diam ala syai'i ing atase suwiji-wiji min khairin sanging kebagusan ausarin utawa ala atau kejelekan. Jadi iktikaf secara bahasa itu adalah menetapi sesuatu baik berupa kebaikan maupun keburukan. Ini secara bahasa. Wa syara'an utawi iktikaf ing dalem syara'e, sementara iktikaf menurut syara' iku iqamatun jumeneng utawa meneng bi masjidin ing dalem masjid bisifatin kelawan sifat mahsusatin kang den tentokake. Secara syara' iktikaf adalah diam di masjid dengan kriteria ketentuan-ketentuan yang khusus. Wal iktikafu utawi iktikaf iku sunnatun sunnah mustahabatun kang den demeni fi kulli waqtin ing dalem saben-saben wektu. Iktikaf itu adalah sunnah yang dicintai setiap waktu, yang dianjurkan setiap waktu. Wahwa utawi iktikafil asril awakhiri ing dalam 10 piro-piro akhir min Ramadhana saking wulan Ramadan iku afdhalu luweh utama minhu tinimbang iktikaf fi ghairihi ing dalam sakliyane asril awakhir. Iktikaf di masjid pada tanggal 20 Ramadan sampai akhir Ramadan
itu lebih utama daripada iktikaf di waktu-waktu yang lain. Alasannya apa? Li ajli thalabi lailatul qadri, krana arae amrih Lailatul Qadar, mencari Lailatul Qadar. Wahia utawi Lailatul Qadar inda Syafi'i radhiyallahu anhu, munggu Imam Syafi'i radhiyallahu anhu iku munhasiratun kang karingkes fil asril akhiri ing dalam 10 akhir min Ramadhana saking bulan Ramadan. Lailatul Qadar itu jatuhnya di 10 hari akhir bulan Ramadan menurut Imam Syafi'i. Fakullu lailatin utawi saben-saben wengi iku muhtamilatun kang memper memungkinkan laha marang Lailatul Qadar. Setiap malam itu mungkin datang Lailatul Qadar. Lakin layalil witri tapine utawi pira-pira wengine ganjil iku arjaha luweh den arep-arepe Lailatul Qadar, tapi di tanggal-tanggal ganjil itu lebih diharapkan. Wa arja layal witri utawi luweh den arep-arepe wengi-wengi witir iku Lailatul Hadi, wengi siji awis salisi utawa telu wal isrina lan 20, malam 21, malam 23. Ini malam yang lebih bisa diharapkan datangnya Lailatul Qadar. Jadi Lailatul Qadar itu waktunya menurut Imam Syafi'i di 10 hari akhir bulan Ramadan, tapi malam 21 dan malam 23 ini lebih diharapkan. Walahu lan iku kedue iktikaf ail iktikafi kedue iktikaf almatkuri kang wis den tutur sartoni utawi syarat loro. Iktikaf punya 2 syarat. Ahaduhuma utawi salah sijine sartoni iku an-niyatu niat. Pertama adalah niat. Wayan wilan niat sapa wong fil iktikafi ing dalam iktikaf al mangduri kang den nadari al fardhiyata ing bangsa fardu awin nadra utawa nadar. Jadi kalau iktikafnya itu nadar, nanti menjadi fardu. Iktikaf yang sunnah adalah iktikaf yang tidak dinadari, tapi kalau sudah dinadari jadi fardu. Berarti niatnya nanti nawaitul iktikafa fardhon lillahi ta'ala atau nawaitul iktikafa nadron lillahi ta'ala. Kalau tidak dinadari nawaitul iktikafa sunatan lillahi ta'ala. Wasani utawi syarat kang kaping pindho iku alubsu meneng, diam fil masjidi ing dalam masjid, anteng diam di dalam masjid. Walayak filan ora cukup fil lubsi ing dalam meneng apa qadru tumakninati kira-kirane tumakninah bal aziyadah balik nambahi alaihi ing atase qadru tumakninah. Tidak cukup hanya kira-kiranya waktu tumakninah, harus ditambahi waktunya lebih panjang. Bihai suyu sama kelawan sekerine den arani apa dzalika lubsa ing mengkono-mengkono meneng ukufan ing mandek. Kalau tumakninah itu kan hanya mungkin 1 atau 3-4 detik ya mungkin ya tumakninah itu. Tapi kalau iktikaf itu dia harus diam sejenak, sekiranya dengan diam tersebut dia sudah dinamakan orang yang berhenti. Ya, sekiranya misalkan 5 menit, 10 menit. Wasartul mu'takifi utawi syarate wong kang iktikaf iku islamun Islam, wa aklun lan akal, wa niqaun lan bersih an haidin saking haid au nifasin utawa nifas, wa janabatin lan jinabah junub. Jadi orang yang iktikaf haruslah Islam, punya akal dan bersih suci dari haid, nifas dan junub. Wala falatasihu mongko ora sah apa iktikafu kafirin iktikafe wong kafir wa majnunin lan wong kang edan wa haidin lan wong kang haid wa nufasa lan pira-pira wong kang nifas wa junubin lan wong kang junub. Walau irtada lamun murtad sapa al mu'takifu wong kang iktikaf au sakara utawa mendem sapa mu'takif batola mongko batal apa iktikafuhu iktikafe mu'takif. Kalau orang yang iktikaf itu mabuk atau murtad, batal iktikafnya. Wong iktikaf itu tujuannya mengingat Allah, zikir, mendekatkan diri kepada Allah, introspeksi,
mensucikan batin kita, mendekatkan hati kita dengan Allah, kok malah dipakai mabuk atau murtad, ya jelas iktikafnya batal. Wala yahruju lan ora kena metu sapa al mu'takifu wong kang iktikaf minal iktikafi sange iktikaf al mangduri kang den nadari ila li hajatil insani kejaba krana hajate insan. Orang yang sedang beriktikaf itu tidak boleh keluar masuk kecuali untuk kebutuhan manusia, min baulin sangking nguyuh wa ghaitin lan BAB wa malan perkara fi maknahuma ing dalem maknane baul wa ghaid. Kahus li janabatin kaya adus janabah. Au udrin utawa udur min haidin saking haid au nifasin utawa nifas fatahruju mongko metu sapa almar'atu wong wadon minal masjidi saking masjid li ajlihima krana arahe haid wan nifas. Jadi keluar dari masjid itu jika kebutuhan-kebutuhan yang mendesak seperti kebutuhan umum manusia, yaitu ke toilet atau mandi jinabah, atau perempuan haid dan nifas, maka dia boleh keluar dari masjid. Au udrin utawa udur min maradin saking loro layumkinu kang ora mungkin apa al maqamu jumenengi ma'ahu barang sartane marad fil masjidi ing dalam masjid. Seperti sakit di mana dia tidak mungkin untuk iktikaf di masjid karena dingin misalkan, dia masuk angin. Nah, ini udzur. Biangkana kelawan yen to ana sapa muktakif iku yahtaju butuh sapa muktakif li firosin marang lemek wa khadimin lan juruladen wa tabibin lan dokter. Au yakhafu utawa wedi sapa muktakif talwi sal masjidi ing ngupai masjid. Kaishalin kaya murus, dia itu beser terus, perutnya sakit. Wa idrari baulin lan napa niku beser nguyah-nguyuh niku lho. Wa kharaja lan kejaba biqaul musannifi kelawan kaule musannif la yumkinu rupane la yumkinu ila akhirih apa al maradu lara al khafifu kang ringan. Kahuman kaya lara panas, khafifatin kang ringan. Kalau hanya penyakit berupa panas ringan nggak apa-apa terus iktikaf. Tapi kalau sakitnya parah kemudian dia butuh juruladen, juru dokter dan lain sebagainya, maka dia boleh keluar dari masjid. Tapi kalau sakitnya ringan, falaya juju monggo ora oleh metu apa al khuruju. Falaya juju monggo ora wenang apa al khuruju metu minal masjid saking masjid bisa babiha kelawan sebab human khafifah. Kalau sebabnya hanya panas ringan tidak boleh keluar dari masjid. Wayab tululan batal pala itikafu itikaf bil wati sebab wati muhtaron hale sadar permilih memang kehendaknya sendiri tidak dipaksa. Muhtar itu kehendaknya sendiri. Dzakiron kang eling lil itikafi marang itikaf. Aliman tur kang ngerti bitahrimi kelawan keharamane wati. Kalau dia itu ingat dan tahu bahwa wati itu haram karena dia sedang iktikaf, kalau dia tahu dan sengaja maka iktikafnya batal. Wa amma mubasaratul mu'takifi utawi tetemune kulit wong kang iktikaf bisa watin kelawan syahwat iku fatub tilu mongko batalake apa mubasarah iktikafahu ing iktikafe muktakif in angzala lamun metumani sapa muktakif. Kalau hanya menyentuh kulitnya perempuan tapi dia syahwat kemudian keluar air maninya, batal itikafnya. Wa ila lan lamun ora angzala, kalau tidak keluar maninya hanya menyentuh kulit perempuan dengan syahwat, misalkan menyentuh istrinya dengan syahwat, fala mongko ora batal apa itikaf. Jadi kalau tidak sampai keluar mani itu tidak batal itikafnya meskipun dia menyentuh kulit istrinya. Nah, itu pelajaran bagi kita tentang masalah iktikaf. Nanti untuk lebih lengkapnya kita buka di kitab-kitab yang lebih luas, dan untuk
keterangan hikmah-hikmah iktikaf bisa dibaca dalam kitab Hikmatut Tasrek. Di sana dijelaskan apa saja hikmahnya iktikaf, apa saja hikmahnya puasa. Dan besok kita akan membahas tentang Kitabu Ahkamil Haji, kitab-kitab yang menerangkan tentang hukum-hukumnya haji. Allahumma balighna Makkah wal Madinata li ziyarati haramika, amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.